2023 tukum caah kan i hmaithlak i kan i tlangtarmi cu Jesuh Khrih kan dinnak le teinak ti a si i Khrih dinnak nih kan nun hi ciah sehlaw dinnak he ai pehtlaimi thil vialte nih teinak hmu ko hna seh ti kha kan saduhthah a si. Cucu kan thlacamnak zong a si fawn. Lai miphun kan tuanbia, Lai miphun kan sining ah hin miphun dang nih kan sining kong tehte an khanmi pakhat a um. Cucu zeidah a si tiah cun Laimi cu zumh awk tlak an si, an ding i an ral a ṭha ti hi rak si. Zumh awk tlak sinak a kawl holh cun titsa an nei an ti. A din zong an ding. Titsa neimi le a dingmi cu an ral zong ṭha fawn cu. An ral a ṭha ti kha Mirang holh kai hlan si ahcun kan identity rak si. Chin ti ahcun a ding lai, a ral ṭha lai, zumh awk tlak a si lai ti khi si. Atu an vawlei cungah hin inn ka congtu i rian a hmu bikmi, an hlan bikmi hna hi Nepal miphun an si. Nepal miphun cu khoika ram an phaknak paoh zongah bodyguard asilole inn hngaktu silole kut ka congtu ti bantuk ah hin an hlan dih hna le a ruang te um ve. Zeicahtiah cun an bawi le an upat hna, thingam in zumh awk tlak in innka an hngah, inn an hngah, minung an ven caah an nunnak pek tiang in an ven caah Nepal miphun nih cu rian an sok ahcun miphun dang le tei khawh a si lo. Kha bantukin kan Laimi kan nu le kan pa an nun kan rak zoh zongah Laimi cu a ding lai, zumh awk tlak a si lai, a ral a ṭha fawn lai ti kha kan nu le kan pa kan pi le kan pu hna i an muisam an sining a hmanthlak a si. Nihin Khrihfa kan si hnu ah Jesuh Khrih dinnak ai hrawmmi kan si kan ti hnu ah Jesuh Khrih dawtnak ai hrawmmi kan si, a fa kan si kan ti hnu ah hin sining phunkip nih a kan nenh tuk ruangah le a kan ṭemṭawn tuk caah hin dinnak hi kan uar ngam ti lo. Uar hnga tluk in, ṭanh hnga tluk in kan uar in kan ṭanh ngam lo. Kan nun le mibu nun hi kan zatlang nunpi hi lih le a deu nih hmunhma tam tuk a lak cang. Lih a deu nih biatak a si lomi nih hmunhma tam tuk a lak cang i Cucaah ni thaizing ah hin Pathian bia Baibal chirhchan in Khrih dinnak le teinak kong tawi tete in kan zohṭi hna lai. A hmasa bik ah Khrih dinnak kong kan zohṭi hna lai. Hlaphuahtu nih dinnak phungṭha velngeihnak in vawlei a uk dih lai tiah a rak phuahmi kha Khrih ratnak, Khrih dinnak, Pathian pennak a hlawimi ah khan Christmas caan ah kan sak khunmi hla a si i Pathian hi vawlei a ratnak cu dinnak phungṭha le velngeihnak in vawlei uknak ding ca hin a si. Thlennak nganpi a kan tuahpitu Martin Luther ti lengmangmi nih hin minung nih khamhnak kan hmuh khawhnak, Pathian he remter kan sinak, Pathian nih a dinnak hrawmh kan sinak kong ah hin biaroling pakhat a chim i cucu hmun dang in a rami dinnak timi biafang a hman. Silole zei kan ti hnga, Juta bantukin a rami dinnak kan ti lai maw? A mirang holh bak cun alien righteousness timi biafang a hman. Khamnak kan hmuhnak ding caah hin minung nih kan i tuah kho lo. Dinnak hi minung nih kan ser khawhmi zong a si lo. Asinain a dang tein a rami a um le cu a rami nih cun a kan serpiaknak thawng kan hmuh a ti. Cucu a min ah alien righteousness tiah a min a bunh i cu a rami cu Khrih velngeihnak kha a si tiah Martin Luther nih cun a kan chimh. Minung cu dinnak a si kho lo. Pathian lawnglawng hi dinnak a si kho. Ka nolh ṭhan lai mu. Minung nih minung hi dinnak a si lo. Sinain Pathian lawnglawng hi dinnak a si kho. Asinain Pathian minung a hun i cannak thawngin Pathian dinnak kha kan i hrawm kho ve ṭhan. Cucu Jeremiah nih tu Baibal ca kan hun relmi nih ah David nge a corh dingmi Messiah chirhchan in a chim chung i a min hmanh ah Bawipa cu kan dinnak a si tiah auh a si lainak kha a rak phuan chungmi a si i kan Bawipa Jesuh Khrih ah a tlingmi cu a si. Pathian cu dinnak a si. Asinain dinnak cu Pathian a si lo. Dinnak kha Pathian kan biak bantukin kan biakmi a si lo. Pathian ah hram a bunh lomi dinnak lebang cu ṭih a nunning ti awk ṭha a si lo. Dinnak min ai put ve nain namhar bantukin mi a that cuahmah mi bantuk a si khomi a si. Kannih nih kan biakmi cu Pathian kha a si. MBC Myanmar Baptist Convention i kan General Secretary pa Reverend Dr. Thang Cin Lian nih HBA Diamond Jubilee lio ah phung a chim i cu i a tenhmi pakhat te cu Pathian cu dawtnak a si, asinain dawtnak cu Pathian a si lo tiah a kan chim. Ṭha ngaingai ka ti. Dawtnak cu Pathian cu dawtnak a si nain dawtnak cu Pathian a si lo a ti. A fianternak cun tite na fian. Dawtnak kan dawt tuk ruangah buainak tam tuk a chuak a ti. Kanmah le kanmah kan i daw tuk. Kan ṭhutdenh kan daw tuk i kan ṭum siang ti lo i kan kian siang ti hna lo i pengtlang kan dawt tuknak in buainak tam tuk a chuak a ti. Cucaah cun dawtnak cu Pathian a si lo ti kha a kan chimh. Cu bantuk cun dinnak zong hi Pathian a si ve lo. Ka ding aa timi hna nun kha zeitluk in dah duh nun lo cu Baibal nih a kan chimh ko. Rom dal thum caang hra kan rel tikah zeidah kan hmuh? Pathian hmai ahohmanh pakhat taktak hmanh miding kan um kho lo. Asinain a mak ngaimi cu dinnak lawng ai tlaih i Pathian ah hram a thla lomi hna nun ṭih nunning cu ka ding tiah an i ruah hnu cun an ṭang an i eu. Miza cem ah an i rel, mifim cem ah an i rel, thil tuah kho cem ah an i rel, zumhnak ngan bik ah an i rel i misual an hmuh hna tikah an kom kho ti hna lo. Thla an cam hmanh ah Bawipa khi hna bantuk khin kei cu ngunkhuai khawl ka si lo caah na min kan thangṭhat ti hna kha an thlacamnak a si. Ṭih a nung ngaingaimi dirhmun a si. A si kun ah Jesuh Khrih kan dinnak kan ti tikah zeidah kan chim duhmi a si kun hnga? Amah kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlang cung i a rak cawnpiak lio hna ah khan vancung pennak kong tampi tawhfang a kan chimh. Tahchunhnak ah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si ti. A ṭap a hrammi cu lunglawm in nan va si dah Pathian khan Pathian nih an hnemh hna lai ti. Lungthin a thiangmi cu lunglawm in nan va si dah Pathian khan an hmuh lai ti bantukin Bawi Jesuh Khrih nih vancung nunzia tampi a kan chimhmi chungah khan Matthai dal nga caang ruk chung i a hun chimmi pakhat Hrilhfiah nih an kan lehpiak ning ahcun hitin a ti: Dinnak cu rawlṭam tihal bantukin a halmi cu lunglawmmi nan va si dah, nan khim lai asilole nan di a riam lai ti. Dinnak cu rawlṭam tihal bantukin a ṭam i a halmi cu a duhmi cu lunglawmmi nan va si dah, nan di riam lai, nan khim lai ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a rak ti. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi ah hin dinnak a tlinhmi cu tiah a kan ti lo. Dinnak kha tihal rawlṭam in a halmi, a ṭammi, a duhmi tiah a rak kan cawnpiak ruangah hin minung nih dinnak kan tuah kho hleng lo nain amah thawngin dinnak a duhtu ah kan si kho. Dinnak fanu fapa a kan hrawmhmi thawngin dinnak kha tihal rawlṭam in a ṭam khomi zumtu ah Bawi Jesuh Khrih nih a kan chiah kho. Khrih kan zumhnak thawngin thiamcomi miding ah cohlan kan si ti kha mithiang Paul nih tehte a khaan thluan thluannak a bik in Rom cakuat hna cun cucu kan rel khawhmi a si. Cucaah Jesuh Khrih kan zumhnak le amah kan i zohchihnak in dinnak cu a duh bakin duh ve, hal ve hi kanmah lei i kan rian lianngan cu a rak simi a si. Duh khawh cu si cu kan tlin lo zong a duh khawh a si. Hi sia phun lian cung bantuk hin hlaphuah ka thiam lai lo. Asinain hla hi ka duh khawh ngai ve. Albert Einstein timi pa hi khua ruah tuknak ah a molh chapchap ti an ruahmi si le mu hla khom mi sang hnga maw ti an ruahmi pa a si. Vawleicung ah mifim ngai an timi Albert Einstein hi luhmuh yi hna cu tung nih a bak sin ti cu khi hi ti zoh ah hin a mui hi a hrut chapchap mi kha lo pa an ti cu. Israel Israel miphun pa hi mu Albert Einstein hi physics le a fim tuk i amah fimnak tluk in ni ah hin a fim in chuak ti lo ti awk tluk deng in uarmi pa a thih hnu zongah a yotu tampi in serpiak hi America le bang ahcun Washington DC ah khin museum an chiahpiak mi pa a si. Albert Einstein hmanh hi dawh an chim ah hin kheng a ṭawl pa hin cun hla he ti bantuk phun in furfuk tum phun in a sak ve ko an ti. Hla hi na phuah thiam lo zongah duh khawh a si. Uar khawh a si. Cucu dinnak hi a tlin cu kan tlin bal lo sihmanhsehlaw tihal bantukin hal khawh le ṭam khawh le duh khawh a si. Atu lio ah hin atu lio kan boruak kan sining ah hin dinnak caah Satan ral kan do ee tiah kan ti cio ko lai. Dinnak kan uar tuk nak ah a biak hmanh in kan biak deng men ko lai. Asinain kannih nih dinnak kan ti tikah dingthlu lairelnak mirang holh cun justice kan timi kha mu kan uarmi a si. Cucu Prophet Amos nih Amos dal nga caang 20 le caang li ah zeitin dah rak kan chimh ti ahcun a cat lomi tiva bantukin cu dinnak cu nan nun chungah, nan mibu nun chungah, nan ram ah, nan sining vialte ah luanter u, kalter u, nunter u ti kha Prophet Amos nih a rak kan chimhmi cu si. Dingthlu lairelnak cu dingthlu laireltu kan Pathian ah a hram a thlami dinnak kha a si. Bawi Jesuh nih nan ral va daw hna u, an ca thla va campiak hna u tiah a kan fialmi dinnak hriam kha kannih zong kan i ken vemi kan hriam a si ve awk kha a si hnga. Zeicahtiah cun kan boruak dirhmun a chia tuk ve. Isaiah dal 50 le dal kua caang 14 le caang nga nak i 15 nak i a chimmi boruak bantuk hi kan tu kan sining hi a si. Isaiah nih a chimmi cu hitin ka van rel hmanh lai. Pathian bia. Dinnak cu kan ṭhawl i a hmaanmi thil nih a naih in a kan naih kho lo a ti. Zapi pumhnak hmun ah khan biatak cu zeihmanh ah rel a si lo i biaceihnak hmun ah khan dinnak zeihmanh a um lo. Biatak chim kha a tlawm tuk hringhran caah ṭhatlonak tuah a duh lomi cu mihrut ah an rel. Mihrut ah rel an si a ti. Ṭhatnak a tuahtu mihrut ah rel an si. Ṭhatlonak tuah a duh lomi kha mihrut ah rel an si. Tuchan holh in kan chim si ahcun ziknawh a hmang lomi kha mihrut ah rel kan si ko hnga cu. Lih a chim bal lomi kha mihrut ah rel kan si ko hnga cu. Khi bantuk khi Isaiah nih a rak chim chung i an hin kan boruak zong si ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei a rak um chung a bik in thawngṭha bia a chim kum thum chungah khan Satan nih hin fak tuk in phun thum in a rak tukforh nain Jesuh Khrih nih a tei. Pakhatnak cu lung tete kha pawnghmung he ai lo ngai i hihi changreu ah canter law Pathian fa pei na si cu tiah a tuk a forh. Cun a pahnihnak cu Jerusalem biakinn a par palik ah a kaipi i zuang law vanmi nih pei na ke in domh lai cu, cuticun pei mi nih in zumh lai cu tiah a tuk a forh. Cun a pathumnak cu keimah in a khup i bil hong ka bia law hi vawlei pennak vialte hi kan pek lai tiah Satan nih a rak tuk forh. Asinain Jesuh Khrih nih a tei. Satan nih a tei naisai lo. Incarnate Leadership timi cauk a ṭialtu pa nih pakhat te a ṭialmi ka uar ngaimi pakhat cu Thiang Thlarau nih cun a ti. Jesuh Khrih a hruai tikah khan Jordan tiva tanglei ah a ṭumpi. Asinain si Satan nih tukforhnak ding i a hruai ahcun a cungah a cawi le zeizong vialte a hmuhter ee. Cungcawiter a ṭihnung ngai cu. Pathian nih a kan dawtter a kan dawt tuk ruah cu cungah um kho lo le amah cu vawlei ah a hung le kan sining vialte cu a kan hrawmh fom cu. A sining vialte ai ṭhumh dih le kan sining vialte a kan hrawmtu a si. Cuahcun Thiang Thlarau nih hin a hlorh in a kan hlorh ti hna maw ruat sual lai usih aw. Bawi Jesuh Khrih kha ramcar chungah dah hruai cu, harnak chungah dah hruai cu, fahnak chungah dah hruai cu. Cucu teinak kong kan ruahnak ah hin a biapi ngaingai mi pakhat a si i Pathian he ding tein kan rak i pehtlaihnak kha kan pi kan pu Adam le Evi nih an rak tlolh tikah a rak cat cang i cu a cat cangmi kha minung tling i pek a si ṭhanmi Bawi Jesuh Khrih caan caan ahcun Adam pahnihnak ti zong a timi Bawi Jesuh Khrih nih a thisen in a kan pehpiak cang i Pathian nih misual kan si nain miding hmuh in a kan hmuh. Zeicahtiah cu Jesuh Khrih thisen in thomhmi kan si caah a si. Cu bantuk sinak ding cu kannih nih zumhnak thawngin Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin cu dinnak a comi cu kan si. Cu teinak a comi cu kan si. Cu bantuk teinak, cu bantuk ralṭhatnak phun cu mithiang Paul nih Filipi dal khat caang 20 le caang riat caang 30 chungah tehte a kan khanpiakmi cu Khrih a tuar innak lei zongah tuar in dingah ai tim ning kan si ti kha a kan chimh. Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak a kan petu Pathian cu thangṭhat si ko seh ti bak zongin a kan cawnpiak. Cu teinak chung i kan luh khawhnak hnga ding caah cun Khrih temhinnak tuar ve chih i in chih ve i a teinak nun i hrawm ning kha mithiang Paul zong nih a kan sawm chapmi a si. Biatlang kawmnak lei ah kan hun kal colh ko hna lai i tutan kan tlangtar te hi khuaruahhar ngai si ve. Khrihfabu Hakha khuachung Khrihfabu pali nih dawh kan rak i tar cu. Ahohmanh kha kan i chawn cia lo, kan i chim cia fawn lo. Hmuh zong kan i hmu hna lo. An pastor te nih anmah duh in rak ti ve kan rak ti lul cio le Hakha Baptist Church, Zion Baptist Church, IBC le Hakha Thar Baptist Church nih Jesuh Khrih kan teinak ti hi an i tar viar mi si. Cu sullam cu kan fiang ko lo ma nin teinak kan herh tuk caah do si cu. Vawlei zong in a hal bak in a hal caan a si. Vawlei ro vawlei kak nih ti a hal bantuk hin kan hal tuk lio caan si cang caah Khrihfabu kha Bawipa nih bia a kan ruah cio i Bawipa na dinnak caah na teinak caah kan nun i sersiam ko tiah thlacamnak in kan i hmaithlak ciomi a si i cucaah cun tukum chung hrimhrim zong ah hin cu teinak cu kan hmuh khawhnak lai Bawipa Pathian nih a teinak kan hrawmh ko seh kan pe hram ko seh. Teinak thantar timi alan asiloah teinak hmelchunhnak vailamtung kha kan thinlung chungah kan i phun cio khawhnak lai a tam khawh chung tam in a huap tampi in dingthlu lairelnak dinnak kha tihal rawl ṭam in ṭam hal ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Ka nolh lai. A tam khawh chung tam in dinnak kan tuah lai. Ka biahmai ṭhin in chinchiah cang kha miding kan si kho lo. Asinain Pathian nih dinnak a kan hrawmh ruangah dinnak fanu fapa kan si i a tam khawh chung tam in dingthlu lairelnak rian vialte kan ṭuan lai. Phaisa lei ah kan ding lai. Pehtlaihnak ah kan ding lai. Miphun sinak ah kan ding lai. Nu le va sinak ah kan ding lai. Kanmah le kanmah kan i hleng lai lo. Minung kan pehtlaihmi ahohmanh kan hleng hna lai lo. A huap a tam khawh chung tam in dinnak hi ka rel cawk lai lo. Nan rel cawk ve lai lo. Kha vialte thei tlai kho dingah dinnak nih pakhat hnu pakhat in teinak a hmuh khawhnak dingah Bawipa ka nun hi hmang ko. Nangmah duhning bantuk in hmang ko tiah tutan hin thla cam ve hna usih la. Tutan ah hin tukum ah hin a hleikhun in cu dinnak teinak cu kan thinlung chung kan luanter hna lai. Kan innchungkhar ah kan luanter lai. Kan mibu nun ah kan luanter lai. Tahchunhnak dinlonak pakhat simi cu mi a rawl ṭam cuahmah lio i thaw tuk in rawl nei kha dinlonak pakhat si. Thla na cam i rawh ka neih ca kai lawm ti chim awk na neih lo kha din lonak pakhat a si. A ding taktak mi na si si ahcun Pathian dinnak kan uar taktak a si si ahcun kan u kan nau an fahnak ah phundang deuh kan chim si ahcun atu ah nizan ah kawi thawng ai khawng a hma a tuar cuahmah lio mi kha Pathian nih a dinnak an hrawmhmi fanu fapa na si si ahcun a fah kha na theih ve awk si ka theih ve awk a si kan fanu kan fapa hna miphun ca nun an pek cuahmah lio ah mitthli tla awk hmanh na neih lo si si ahcun Bawipa a ran khawh chungin dinnak mitthli ka neih nak hnga tiah thla ka cam hau khakha tutan ah kan i tar duhmi si kanmah nih kan nei kho lo alien righteousness timi Bawi Jesuh Khrih nih a velngeihnak a dinnak a kan pekmi a kan hrawmhmi kha a tam khawh chung tam in dingthlu lairelnak rian ah kan ṭuan lai a cat lomi tiva bantukin kan luanter lai i cu lungput he Bawipa zanriah zong he biakamnak thar he hmangṭi dingin sawm kan duh hna. An dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.